Desde los albores del tiempo, un guardián observaba, contemplaba un mundo plagado de mentiras, una sinfonía de evasiones donde cada alma danzaba con sus propias sombras, construyendo murallas para ocultar su esencia. Se sentía impotente, un mero espectador ante la oscuridad que consumía lentamente a la humanidad, viendo cómo las almas se perdían en laberintos que ellas mismas creaban. La apatía era un veneno que se extendía, y la verdad, un eco olvidado en el viento. Su carga se hacía insoportable, su propósito se desvanecía en la niebla de la falsedad. Desesperado, el guardián emprendió una búsqueda. Ansiaba un poder ancestral, una fuerza capaz de resquebrajar las fachadas y devolver la luz a los ojos vacíos. Su viaje lo condujo a un lugar liminal, una frontera entre mundos donde la verdad yacía inerte, una energía pura esperando un catalizador que la despertara. Allí se le presentó un ritual antiguo y peligroso. Debía absorber la esencia de cada verdad oculta, cada secreto enterrado, cada palabra no dicha. Se convertiría en la manifestación misma de la verdad, un recipiente viviente de todo lo que la humanidad se negaba a ver. El ritual fue una agonía purificadora. Sintió el peso de milenios de engaños recorriendo sus venas, quemando su antigua forma. Su ser se estiró y se retorció, transformándose en una figura humana, alta y sombría, vestida completamente de negro, bajo una capucha profunda como una noche sin luna ni estrellas. Su rostro se ocultaba, pero sus ojos ardían con una luz roja incandescente, el fuego de todas las verdades no dichas. Así nació el lobo, ya no un guardián atado a un lugar, sino un cazador de almas que huían de sí mismas. Un faro en la penumbra. Emergió de las sombras, su presencia un susurro helado en el corazón del mundo. Ya no era el guardián silencioso, sino una fuerza activa, un recordatorio inevitable. Su propósito no era el castigo, sino guiar. Su voz, un eco en la conciencia. Busca a aquellos perdidos en su propia oscuridad para recordarles la verdad que han olvidado, para mostrarles la puerta que ellos mismos han cerrado y ofrecerles la llave para atravesarla. El lobo camina entre nosotros, un nuevo guardián cuyo dominio es el alma humana. No busques al culpable, nunca lo hay, solo hambre. Hambre de justicia, de sangre, de sentido. Hambre de mirar al espejo y reconocer lo que fuiste antes de aprender a fingir. He visto a hombres matar por amor, por miedo, por orgullo. He visto a mujeres mentir por compasión y a santos rezar con las manos manchadas. Todos lo llaman distinto, destino, venganza, necesidad. Pero el nombre no cambia el olor. Yo camino entre ellos desde siempre. No llevo cadenas ni forma fija. A veces soy un hombre que respira hondo antes de apretar el gatillo. A veces un grito ahogado en mitad de la noche. Otras, el silencio que sigue al crimen. No castigo, solo recuerdo. Cuando el corazón late demasiado rápido, cuando la mente suplica y el cuerpo actúa sin pedir permiso. Ahí estoy yo, bajo la piel, esperando. Y si alguna vez te preguntas por qué hiciste lo que hiciste, por qué cruzaste esa línea o callaste cuando debías hablar, mírate las manos. Si tiemblan, ya sabes quién te está mirando. El lobo no viene de fuera, siempre estuvo dentro. Dicen que hay una hora que no pertenece a nadie. No es de la noche, ni del día, ni de los vivos, ni de los muertos. Los relojes la marcan sin saberlo. 3:33. La llaman la hora del lobo. En Baldouro, cuando las campanas suenan 3 veces, el aire se detiene, los faroles parpadean, y durante un instante el mundo respira hacia adentro. Algunos aseguran haberlo visto caminar por los caminos entre aldeas, cubierto con una capa oscura, seguido por sombras que no proyectan cuerpo. Otros dicen que no es un hombre, sino el eco de todos los que lo llamaron sin saberlo.
Porque el lobo no llega cuando lo esperas. Llega cuando te olvidas de temerlo. Esa noche, una mujer en San Lorenzo despertó al oír a los niños reír en el maizal. Un farol se encendió solo en la casa de Antón Freire, y en el cementerio el espejo volvió a empañarse. El lobo pasó entre todos ellos, sin tocar nada, sin mirar a nadie. Solo caminaba, lento, hasta detenerse en el cruce de los 3 caminos. Allí, bajo la lluvia fina, levantó el rostro hacia el cielo y habló con voz grave. No vengo a castigaros, solo a recordaros que el miedo es lo único que os mantiene humanos. Entonces la niebla se cerró, como si respirara con él, y el sonido del bosque cambió. No era viento, era un suspiro colectivo, un lamento que unía a todos los que alguna vez lo vieron. Cuando el reloj marcó las 3:34, todo terminó. Las luces se apagaron, el silencio regresó. Solo el eco quedó, flotando en el aire, con la forma de una frase que nadie quiso repetir en voz alta. El lobo no acecha, espera, y cuando lo olvidas recuerda por ti. El viento se arrastraba por el parque de Castrelos como un animal herido. Las hojas giraban sobre sí mismas, confundidas, y las farolas titilaban como si también tuvieran miedo. Yo aguardaba entre la bruma, con la capucha empapada y los ojos encendidos. Sabía que esa noche no traería paz. El diablo no llegó caminando. Apareció entre la lluvia, cuando el aire se partió en 2. Sus pasos no hacían ruido, pero cada uno dejaba un temblor en la tierra. Vestía como un hombre, pero olía a algo que no pertenecía a este mundo. «Has tardado», dije sin levantar la mirada. «No, tú fuiste quien llegó demasiado pronto», respondió su voz. El silencio se cerró sobre nosotros. Golfo gruñó y la ciudad entera contuvo el aliento, porque esa noche el bien y el mal no discutieron, solo se reconocieron. La lluvia cayó con furia contenida. El diablo dio un paso y la noche lo reconoció. Yo no vine a buscarlo, pero sabía que ya lo llevaba dentro. Él me miró y lo entendió. Somos lo mismo, lobo, dijo. 2 reflejos de un mismo miedo. Avancé. Golfo guardó silencio. La bruma se abrió y nuestras sombras se unieron. El diablo bajó la mirada y lo abracé. La luna tembló y Vigo respiró, porque esa noche el lobo no cazó al diablo. Lo reconoció, el parque quedó atrás. Solo el rumor del agua deslizándose por las hojas. Lira nos esperaba al final del sendero. No habló, solo asintió. La lluvia cesó y el aire olía a calma. La luna marcaba el camino hacia el mar. Golfo corrió adelante y el diablo sonrió. Así comenzó el viaje, no hacia la guerra, sino hacia el fuego, que habría de unirnos a todos. Cada noche, al llegar del trabajo, Mateo dejaba la mochila en la misma silla. Era una costumbre tonta, casi automática, hasta que un martes la encontró girada hacia la pared. Pensó que había sido él por la mañana, pero al día siguiente volvió a ocurrir. Y al siguiente, decidió poner cinta adhesiva en las patas, marcando su posición en el suelo. Cuando volvió esa noche, había milímetros de diferencia, apenas imperceptibles, pero lo sabía. Empezó a fijarse en cosas que antes no miraba. El cuadro torcido, la ventana entreabierta sin corriente, el vaso que recordaba haber dejado más a la derecha. Pequeños cambios, pequeños como un suspiro. Una madrugada, se despertó con un sonido leve. Una madera rozando, como si alguien moviera una silla muy despacio. No quiso encender la luz, no quiso comprobarlo. Solo escuchó, conteniendo la respiración. Un segundo arrastre. Más cerca no durmió. Al amanecer salió del piso sin mirar atrás. Se pasó el día fuera, evitando volver.
Pidió comida, se quedó horas sentado en el coche, pero al final regresó. No podía evitarlo. Abrió la puerta con el corazón en la garganta. La silla estaba perfectamente colocada en su marca. Exacta, impecable, demasiado perfecta. Mateo sintió alivio hasta que vio la nota encima del asiento. Era un post-it amarillo, de los suyos, arrancado del bloque que dejaba en la cocina. En una letra temblorosa que no reconoció ponía: por fin la dejé bien. Mateo tragó saliva, se giró hacia la mesa. El bloque de post-its tenía una página arrancada, pero la que faltaba no era la primera, era la 10ª desde atrás, como si alguien llevara tiempo usándolos. En Baldouro, los viejos siempre decían que la niebla no es un fenómeno, sino una visita, que cada vez que baja del monte en la noche del 31, alguien se pierde o alguien vuelve. Esa noche, la niebla llegó temprano. No traía viento ni lluvia, solo un silencio espeso que borraba los contornos de las casas. Los perros no ladraban. Las luces del pueblo parecían flotar en el aire, como si no tuvieran dónde apoyarse. El primero en escucharlo fue el farolero. Golpes suaves en las puertas. 3 toques, siempre iguales. Pensó que era el viento hasta que oyó una voz grave, ronca, diciendo su nombre. No gritó. Solo dejó caer el farol y echó a correr hacia la iglesia. Nadie volvió a verlo. A medianoche, las campanas repicaron solas. Un sonido hueco, sin eco, que se apagaba antes de llegar al siguiente toque. Los vecinos se encerraron, tapiaron las ventanas con tablas y rezaron en voz baja. Pero la niebla seguía entrando, filtrándose por las rendijas, por las cerraduras, como si buscara algo que conocía bien. Una mujer aseguró haber visto una figura junto al cementerio, alta, cubierta con una capa oscura, los ojos brillando como rescoldos. A su alrededor, sombras se movían a 4 patas, sin emitir sonido alguno. La mujer cerró los ojos y cuando los abrió, la figura ya estaba frente a su puerta. No llamó, solo habló, con una voz que parecía venir desde dentro de su pecho. He venido a buscar a los que olvidaron. Por la mañana, la niebla había desaparecido, pero el pueblo no era el mismo. Las puertas estaban abiertas y las camas vacías. Solo quedaban huellas de pasos en el barro. Pasos grandes, demasiado grandes para ser humanos, y otras más pequeñas, con forma de garras. En la torre de la iglesia, alguien había tallado una frase con un clavo oxidado. La niebla no se va, solo espera el siguiente nombre. Desde entonces, cada 31 de octubre, los vecinos dejan un farol encendido frente a sus casas. Dicen que así el lobo sabe que ya fueron recordados y pasa de largo. Pousa creciente, la noche en que el fuego no ardió. En Pousa había una regla que nadie se atrevía a romper. Cada 31 de octubre, al caer la niebla, todos debían dejar un candil encendido frente a la puerta. Decían que así el lobo contaba las llamas y pasaba de largo, sabiendo que esas casas ya recordaban. Pero esa noche, Antón Freire decidió no encender el suyo. Cuentos de viejos, dijo bebiendo junto al fuego de su cocina. Era un hombre de manos duras y lengua fácil, acostumbrado a desafiar todo lo que oliera a fe. El pueblo se hundió en el silencio o encalló la niebla. Uno a uno, los faroles fueron encendidos, luces trémulas en la oscuridad, como ojos humanos esperando el amanecer. Solo su casa quedó a oscuras, y en esa oscuridad el aire cambió. Primero fue el sonido, un leve roce, como de uñas arrastrándose por la madera. Luego el olor, tierra mojada, ceniza y algo más. Hierro, sangre antigua. El fuego de la cocina titiló, y en ese titilar, Antón creyó ver una sombra moverse al otro lado de la ventana. No hay nadie, murmuró.
pero el cristal empañado comenzó a dibujar algo. No una mano, una garra. El viento apagó el fuego y en el silencio que siguió se oyó un susurro. No venía de fuera, venía de detrás de él. Olvidaste la luz, yo no olvido. Antón giró, pero solo vio una sombra enorme, agazapada junto al umbral. Sus ojos amarillos no miraban con ira, sino con tristeza. El lobo se acercó despacio y el suelo crujió como huesos viejos. Te di una historia para recordar, dijo, y tú la llamaste cuento. Dicen que al amanecer encontraron la puerta abierta y el candil encendido, todavía ardiendo. Dentro solo quedaban las huellas de un hombre que salió caminando descalzo hacia la niebla y otras, más grandes, que lo acompañaban. Desde entonces, el candil de Antón se enciende solo cada Halloween. Nadie lo toca, nadie lo apaga, y en el silencio de la madrugada, el fuego parece murmurar. Al lobo no le temen los que creen, le temen los que olvidan. En Val de Santo Domingo, entre los huertos secos y las eras olvidadas, vivía una mujer a la que todos llamaban la bruja. Nadie recordaba su nombre verdadero. Ella se encargó de borrarlo, como quien borra una deuda. Era baja y redonda, con el cabello teñido de un rubio gastado y siempre peinado con esmero, como si la vanidad pudiera ocultar la podredumbre del alma. Tenía una verruga enorme en la mejilla, con 2 pelos finos que le temblaban al hablar, y hablaba mucho, sobre todo cuando lloraba. Sus lágrimas eran su negocio. Iba por las casas llorando desgracias, inventando enfermedades, pidiendo monedas para el médico, para el hambre, para el alma. El pueblo, harto de sus lamentos, le daba unas pocas para que se marchara, y ella, al doblar la esquina, se reía. Una risa húmeda, torcida, de dientes manchados y garganta amarga. Tenía un hijo, o eso contaban los más viejos. Un muchacho que una noche se fue y nunca volvió. Algunos decían que huyó del maltrato, otros que lo enterró ella misma bajo el olivo seco de su corral. Pero nadie se atrevía a preguntar. Con el tiempo la bruja envejeció. Sus ojos se apagaron, su voz se volvió ronca. El pueblo empezó a ignorarla. Ya nadie creía sus lágrimas, como en el cuento de Pedro y el lobo. Su desgracia perdió valor, hasta que un invierno cayó enferma. La encontraron en su cama, rodeada de gatos flacos y santos de yeso. Decía que alguien la observaba desde la ventana, que cada noche oía pasos y una respiración profunda, casi animal. La gente pensó que deliraba. Nadie fue a verla. Una noche, mientras la lluvia golpeaba los cristales, despertó con un olor a tierra húmeda y a lobo. El aire del cuarto se heló y frente a ella, junto al fuego moribundo, lo vio. Un hombre alto, de rostro oculto bajo una capucha oscura. O tal vez no era un hombre, porque al moverse, el suelo crujía como bajo garras. ¿Vienes por mí?, susurró ella temblando. La figura no respondió, solo se inclinó lentamente y sus ojos amarillos y antiguos se clavaron en los suyos. No vengo por tus mentiras, vengo por lo que olvidaste. Ella quiso gritar, pero el aire no salió. El lobo la miró con tristeza y su voz sonó dentro de su cabeza, como un recuerdo que se arranca a mordiscos. Tenías un hijo. Lo dejaste llorar hasta que el llanto se cayó solo. Dijiste que era débil. Dijiste que no era tu culpa. Las lágrimas le corrieron por las mejillas. Esta vez, verdaderas. Intentó hablar, pero el lobo ya se había acercado. El fuego se apagó y solo quedó el brillo de sus ojos. Ahora llora tú, dijo él. Llora hasta que el silencio te escuche. Cuando los vecinos entraron al día siguiente, la encontraron muerta, con el rostro húmedo y los labios manchados de ceniza. En la ventana, impresas en el polvo, había huellas de garras y sobre su pecho un mechón de pelo gris. Desde entonces, en Val de Santo Domingo, cuando alguien finge llorar por compasión,
Se dice que el lobo puede oler la mentira, y si escucha un sollozo falso acude, no para castigar, sino para recordar. Cuando el reloj marcó las 3:33, el pasillo se tragó el silencio de la casa. Era la hora del lobo, la hora en la que los niños que han visto demasiado dejan de ser solo niños. Él estaba allí, pequeño, quieto, observando desde el marco de la puerta, como si alguien más respirara dentro de él. La mujer, su madre, apenas podía sostenerse, el cuerpo encorvado, los ojos hundidos, la piel marcada por golpes que ya no sabía cómo esconder. Frente a ella, el hombre cerraba el puño, un monstruo creyendo que nadie lo veía, creyendo que el miedo es eterno. Pero esa noche el miedo cambió de dueño. El niño avanzó un paso, no lloró, no habló, solo dejó que el lobo se alzara dentro de él. Algo crujió en el aire, como ramas secas bajo una nevada. El ambiente se volvió más espeso, casi feroz. Dios perdona, pero... murmuró el niño con una voz que no era la suya, una voz más profunda, más vieja. Yo no soy Dios. El hombre se giró, incrédulo, con el puño aún en alto. Algo invisible le recorrió la espalda, helándole el alma. Por primera vez sintió que no tenía el control, que la presa lo estaba mirando. El lobo tomó forma en la sombra detrás del niño. Una figura alta con forma humana, vestido como el color de la noche, sin luna, sin estrellas, un espectro de furia contenida. Una capucha tapaba su rostro solo, se miraba sus ojos encendidos color amarillos. Un silencio más terrible que cualquier rugido. Se movió al ritmo del pequeño, como si ambos compartieran un mismo latido. El hombre retrocedió, tropezó, tragó aire como si se ahogara. El niño dio otro paso. Ella no está sola, susurró. La sombra del lobo se lanzó con un salto seco, preciso. No hubo sangre, no hubo gritos, solo justicia, rápida, implacable. El cuerpo del hombre cayó como un saco vacío, sin violencia exagerada, sin ruido innecesario. Simplemente se apagó, como una llama que nunca debió arder. El niño respiró hondo. El brillo de sus ojos se fue apagando, como si el lobo se retirara a su guarida interior, satisfecho. Se acercó a su madre, le tomó la mano. Ya está, mamá. Susurró con su voz normal, pequeña, temblorosa. Ya no va a hacerte daño. Ella lo abrazó con lo poco que le quedaba de fuerza. Las lágrimas por fin eran de alivio. En el pasillo quedó solo la sombra del lobo, estirándose antes de desvanecerse. Y aunque nadie más pudiera verlo, dejó un mensaje claro, escrito en la oscuridad de la casa. Dios perdona, pero el lobo no es Dios. El lobo, figura humana, alta, vestido de negro, capucha puesta a su rostro oscuro como la noche sin luna, sin estrellas, solo sus ojos rojos brillando con la fuerza de las verdades no dichas. No siempre estoy en camino. A veces me quedo. Hay lugares donde el ruido no llega, ni las excusas, ni las plegarias dichas a destiempo. Lugares donde el tiempo se sienta y espera conmigo. Aquí no persigo a nadie, no llamo a las puertas, no dejo huellas en el barro. Aquí observo, porque antes de cada caída, antes de cada grito, antes de cada mentira repetida, hay un instante, un segundo exacto, en el que alguien recuerda quién fue antes de olvidar. Yo habito ese segundo. He visto a hombres apretar los puños y soltarlos. He visto a mujeres girarse cuando aún podían marcharse. He visto a niños callar cuando todavía no habían aprendido a mentir. No siempre intervengo, no siempre bajo con la niebla. A veces basta con estar, porque no soy castigo, nunca lo fui.
Soy peso, soy memoria. Soy lo que permanece cuando todo lo demás huye. Aquí, donde espero, no hay nombres escritos, solo respiraciones contenidas, miradas que no se atreven a cruzarse. El mundo cree que desaparezco cuando no me ve. Se equivoca. Estoy aprendiendo a quedarme, a observar cómo el olvido intenta crecer y cómo a veces fracasa. Vendrán otros, vendrán más nombres, vendrán más historias, pero ahora no. Ahora elijo el silencio, porque alguien en algún lugar todavía puede recordar. Y mientras eso sea posible, yo espero.